Taylor, traed gyflym. Dan bwysau gan Williams mlaen. Gan Harty, Mark Williams. Packer yn torri yna allan. Y gyfle i Toby Jones, sydd ddim yn cam sefyll. Mae'r golwr yn dod allan, Carl Jones. Sodliad i Hassel ar draws, mae'n dod ag Danny Hughes. Symudiad gwych gan Llandudno. 10 munud o'r gêm wedi chwarae. 5 gol o'r tymor i'r capten Danny Hughes ar ail yn erbyn Prestatyn. Mlaen gan Dix. Mae Hayes yn gadael i adlamu yn y cwrt Cosby. Williams ar ergyd. Arbediad gan Jones. Os ar camgymeriad yna, di fod yn gostus, reit ar ddiwedd yr hannar. Noah Edwards. Ffigio i hun a hefyd Toby Jones. Lledu'r chwarae i Alec Williams, y lithyr yn dod i mewn gan Danny Taylor. Nôl i Edwards ar ergyd o bell. Ond yma'n bell. Symudiad gorau o'r noson gan y tîm cartra. Dix, chodi i fyny tuag at Mark Williams. Joyce yn cyrraedd na gynta. Yn y cwrt Cosby. Danny Hughes chwilio i ail. Chrymanu Mark. Camgymeriad gan y golwr. Mae'n gwneud i fyny amdani. Bron i honna. Oedd yn camgymeriad erchyll gan Carl Jones. Gwynt i chwarae ran. Toby Jones ar gig gornel. Tuag at y cwrt 6. Glychlirio. Ddim y dda iawn, Hart ar bediad wych gan Jones. Mae rhydd o'r cwrt, a mae yno o'r diwedd i'r ymwelwyr. 6 munud i mewn i'r ail hannar. Ail gol o'r tymor i Mark Williams. A mae Llandudno di dyblu mantais yma ar erddi Bastion. Dafliad cael ei ffynnu allan gan Joyce. Jack Lewis ar ergyd, ond yma'n bell. Mae'n ddisgyn yr un o'r cwrs Cosby. Miles Hart. Sut ar y ddiwr. Nath i ddim o leia tar o'r targed o 6 llath. Williams yn gyrfach na Shackleton. Tackle A gan Hart. Yma Danny Hughes. Yma tisio Hughes cyflym i ail. Hughes eich ar ymani hi. Yn odidog. I gornel ucha'r hwyd. 4 munud ar 20 o'r ail hannar di chwarae. A siawns fod ail gol Danny Hughes o'r noson di sicrhau'r tripwynt i dîm Iwan Williams. A'i fuddugoliaeth gynta wrth y lliw. Jack Lewis. Higgins yn troi ar ergyd. Mae'n disgyn i Jack Kenny syt ar y ddiar. Mae o di methu hwnna. Prif sgoriwr Prestatyn tymor yma. I ddoth i'n sydyn tuag ato fo. Ond ddylso fo leia di tar o'r targed. Os o gol gysur i Prestatyn, Jack Lewis. A fe mewn, mae'n dod ar Danny Taylor. Dwi'n meddwl gol gysur fydd honna i Prestatyn. Ond mae'n rhaid llygedyn o obaith iddyn nhw. Prestatyn 1, Llandudno 2 rwan. Iwan, tîm o braf, mae'n siŵr buddigoliaeth gyntaf fel rheolwr Llandudno? Yndi, mae wedi bod yn bythefnos calad yn feddyliol mwy na'n byd lle wneud y transition drosodd o Gaernarfon, ond na, hapus iawn i gael 3 points mewn gêm ddarbu fel ac os na ni ddangos y calon a'r gweithder fel da ni wedi gwneud heno yma, fyddwn ni'n oce. The result is 3-1. Whether I felt it was a 3-1 game or not, I'm not sure, but credit to Llandudno. I thought they were very professional about what they went and did. They looked like an experienced Welsh Premier League outfit who made the right decisions at the right times, and we looked like we were slightly not quite there yet. Wrth gwrs, siawns na'r nod wedi wan cyrraedd y 6 uchan na, ond gema calad eich blino chi? Oes tad, maen nhw i gyd yn galad. Da chi bod y freuddwyd i fi ydi cyrraedd y 6 ucha. Mae gennau ddigon o chwaraewyr, digon tebol ac ystadleuol yn yr ystafell newid na. So pam ddim, mae pawb yn gorfod cael ambition fel reolwr, ac mae'r hogia efo'r un ambition, so yeah, pam ddim. Unfortunately, what we've been unable to do so far is find that consistency of doing well 2 weeks on the spin, which doesn't take you very far. So we'll look forward to the Welsh Cup because that's the next game in front of us. And then when the Welsh Premier League comes back, we'll look to try and reset that challenge of trying to do well 2 weeks in the spin.